Chini patta thai tongo jujak. Already sai rojak Songbidan o si Supreme Court declare jak Musulman rokni bang forest reserve o misi ma tongya. Khas land bai forest reserve o ADC area borok misi ma tongya borok. Kintu chini upor keno hat roi tong. Chwng prosasono naisawi law and order jate violate wngya na twi hi. Yago ain naiya khe chwng borokno naisoi tongwi chwng twi rokha khai phaimani tini. Tini masa roi tok roholangkha. Soni masa roi tok roholangkha khe. Omo hai borokni sorojontro wng tong. Jamatia rokno pairi paisinai bo hai paisinai bo. Ei bhabe borokni sob somoi ohongkar boni humki romung. Borokni omo hai dadagiri. Borokni omo santas khaimani bono prosason bo bondo khainai wngkhe. Plus omono tini arrest khaimani pore o phano bo oroni je karbai khai khai. Poriskar bhabe borokno nok bukhlaiwi oroni sare rwi roholangkhe court jokhon nirdesh rwjak. Songbidani rule motabek High Court nirdesh, Judge Court ni nirdesh motabek karbai khaina prosason. Keno tini masa masa bono uskani roi tongkha, uskani ronai bo bondo khainai wngthung. Chini borok bisingo uskani roi tong borok no. Sudu borok sini ya, haini karne oroni bathai thai wng baio. Tini miya phano je gotona wnglaimani bepar twi, chwng prosason high level of the soklaha, chini OC saheb Kilani Lakshabir Jamatia, bo bai asok laiwi chwng pura submit case khailaha, bwswk jona bo khaikha bono tak detail tak saya, borok pura FIR khailaha khe, tini phano nai horo bising ba khosai nai painai, hai phano bono Phona phona hai bumung sala hwnkhe no bachai khar thang painai. Bono arrest khaina ta plan nalai tongo. Hwnkhe omo ekta group sok ragwi tei kaisa oroni o Musulman je nok aro hasing tongwi borokno bukhlai roi poriskar khe rohor sokliya. Nok kwbai bisingo hasungo kophlo wng tongo hwnkhe samung khaini thangkhe bulai unai. Oro jaga phosol kuwai bai amra gach bai joto phosol thung pairi dongso khai khe a porjonto rowi ban porjonto dokhol khai khibi baikha. A porjonto sepri narwkha. Tabuk phaila hwnkhe police prosason masa musu oroni o borok nok noksa tangphai bare laha. Sat jonani case tongmani pore tei Alamgir hwnjaknai aro thang tangphi kha. Tabuk civil court o borok aimo borok CJM court o borokno case tongwi ta hajira wngjak. SDM court executive magistrate thani bo case rojak borokno humki roi rohorjak. Kono karone bobishoto oro jagao hota hota wnglaimano ba lorai wngmani o somoio jodi si boya bohong lakhe nirok sat joni uporo daiboddo wngnai borokno sai bo rohorjak. Bo si tabo hai hai gotona wng philangkha. Hingke tak twma khaithai. Boni bang sompurno tabok OC saheb no petition kailaha, goselaha, hingke prosason no yago twiwi no chwng lorai khainai, prosason chini loge tongo, police prosason, SP saheb tongo, SDPO, OC saheb chini loge tongo, DM saheb bo chini loge tongo, DFO bo tongo, Bharat so jotto no chini pesone, jotto sorkar, ADC sorkar, jotto no chwngno chubawi de tabok. CM porjonto chwngno chubawi ni tongo. Chini rajya sorkar, ADC sorkar joto chubai tongo, kintu songbidhanni rule no borok bo o aino nai borok bo chubai tongo. Tabuk main khe o asami je dusto rok, asami je attack khainai rok, omo sudu usuya. Tei bo aro jaga o bwswk kwbang, 32 jona ahoto khai tok roi thangnai gotna. Police prosasonni OC ni gari porjonto longi chongsawi petrol bo chongsai horoi porjonto khaijak utak oroni dusto, Kabil Miya sorok ta aro jaga o phai nok tangjak rok. Haini bangwi bo nok phirok phai phiro bono lango Musolman rok. Borok lama kasawi prai 13-14 jon moton borok kasawi attack khaiwi bono yak rok togwi yaphung rok swbai togwi bono ahoto khai rwlaikha. Ki karone borok omo hai khe khaikha. Bo o je khainai rok borok thangnai bo court o bichar wnglai phuru, SDM court o, executive magistrate court o bichar wnglai phuru. Main khe o Rayo Khama luku oro patta bo hajar hajar bosor purbe theke aro para khai tongmani o jaga thai bono twi songkot ni karone tini borok para oro jaga kisa sorok thangkha, kintu omono Bangladesh ni Musolman rok phatani borok phai o jaga bo Rayo Khama luku ni jaga. 2006 Forest Right Act rule boni guideline ni onusar omono community patta 2018 makha, boni swkang dokhol khai tongphano guideline ni obab ni dara tei o patta no community patta khai nabani bo sombhob wngya wng tongha. Haini bangwi 2018 o Doctor T K Debnath DM saheb tongphro bo omono khai project 2 koti 65 lokho taka or jaga project rega madhyome khairi ban bo chor laha phosol kaima phosol pura borok dongso khai khibi pai belaha. Main khe no tabok je oroni dusto rok je tongmani Musolman rok borok je sat noksa phaimani pore nokni bo hai khe barete barete phai borok bai. Borok case rwlaha, chwng luku bai, DM bai, bono borok DM bo case rwlaha, DFO bo case rwlaha, chwng bo de, chini di khe tabuk sorkar chini pokhe o, DM bo chini pokhe, SP bo chini pokhe ni, DFO bo chini pokhe ni, borok bo chwng bai baksa case rwjak laha. Civil court o case rwnai khe borok rok romani bisingo pura amo hearing khaiwi, amo sompurno document, saku saki somonto romani bisingtwi borok thung pairi sengwi civil court judge borok bahai khe amo right rokha, without any relief, borni kono relief function kwrwi, without no cause, borno kono chajak borok boni joto amo oro jaga mungsa boroni adhikar kwrwi kha hin sai rwjak. Boni pore forest department borokno nirokni joto gor bari tongmani joto yak sompoti buphang tongmani rok phuisawi sarwi thang sidi hin tin bar borokno notice rwlaha. Tin bar romani pore tei waini hai hai aphuru bo rwlaha. Romani pore karbai khaikha. Karbai khaimani pore o uset khaimani pore o jagani nokni kwbaini borok bachai thangya khe. Tabok bo chini borokno bukhre tokhre khai kasoi sob somoi borok ramda twiwi onek kisu humki rwwi chance nai tongo butharani borok. Tobo chwng law and order violate khaiya, khaiya kho tak phano. Chwng prosason no naisai law and order ni hisabe chwng borokno chinta khaiwi chwng borok bai khulaiya khong tongkho. Kwbangma somoini bagwi kaisa lamano bondo khai tongna hwnkhe thik ya ta. Ani bagwi jehetu OC tabuk sanai, OC tabuk sai sanai, OC nongno je aswason rwi tong hwnkhe nok kisa ro sai nadi. Bono kisa somoi rwdi, samung no action rwna bagwi. Bwswk din, chini OC bwswk din assurance rw chwngno bahai khe rw. Norok tabuk FIR rwikha, FIR copy to nwng tong ble. Khai sidi hi demand khaile hanya da ba. FIR khaile hangkhe borok FIR no accept khai paile ha. OC sahab khna hode. Yang FIR bo accept khaile ha ble hangkhe bo tabo khna laigra de yang si. Khna laigra de. Khna laigra de. Amo tai kaisa kok. Amo tai kaisa kok kheno FIR khaile hangkhe ta bo arrest khainai. Hai phano bo bo kisa le gonta le somoi na sinai ba. Bono chwngbo ma businai, prosason bai si chwngbo borok bai ma dongphainai kho ble. Hingkhe tei kaisa kok additional BDO saheb, ang nini uposthiti ba tak bo sabo PMAY gor je borokno chaita gor romani bo DM saheb porjonto borokno notice khai chithi rohorjak khanani rok bono tak porjonto podokhep najaya kho bo. Hasing ka chrek ngai tong phila. Bono khaila khai di hai ni. Aini, ain ba beaini babe hoito ba nok rwjakha, nok bo tangjakha, ang bo nok nukha. Kintu o nok no je uchet khanani, omo to BDO ni kam. Tak chwng khai roi di, chwng no khe tini sirang na khai na. Hingke kok khe no tabok OC saheb jehetu case accept khaila bo, amo arrest khaila amo. Ayang chini jara, jara karjokorta tongnai, borno bang sahola ha, jara jara asami khlainai no, jotono naichomwi nai, jate rona thwi. Karon ayo rona hingkha khe romaiya. Somoi kisa nangnai. Ar bobo kharnai ble, kharnai. Khlai kha khe. Hingkhe chini borok joto okni phuru oro butha thwilaimani. Hello. Horni bisingo no, 1:30 ni bisingo no, mangni rojakla. Jodio main obo asami kha khe kwthang tei bo tei masa khe kharwi thang paila. Hingkhe kharnai to somoi bai kintu chini karjokorta jotono naichom sai bono or thanglai khilpar thang bo or thanglai sama. Tabuk bo hai khe ni ma khlainai khlai rojaknai. Taona di, omo hai khe wngla kha khe. Omi aphro si, o bisoi no ang, o, korno bai ma sa holai le ha. Omi aphro wng tong ble. Aroni o borok to thwilai le ha, wngni bulai wngni walai lai wngni kwcharo thangnai se tokjagwi thwi. Hwnkhe khe thwinai, borok bo haino hwnkhe, kaso khe hai tayar lama ma soknai hai ya ble. Nirok kaso khe mo tei sat lainai bo, hari ble. Omo tiro to lama nosto wngnai khe nirok no pukur khe ma hinwi wana ble. Mi aphro bo hai khe ma homani. Ain ni mote cholonai omo agini haiya. Sikate buthar laibo thangwi hospital thangwi nai. Seba bo kwthwi. Ase eto bosor tongmani oroni hoklaima wngkha ba, tabuk phai sini rok hoklaima ble. Bo tini pairi jaga o kokno sathokya. Pairi jaga omo hai kok sathokya. Kisa kutung khe ma soklai nangnai. Te tamani saba ni tokjak tuni holang bo. Sabla tokjak tuni holang bo. Hari. Sabla ni tokjak tuni holang bo. Hani bang ni niyom mote ma thangnai, jeta niyom thangha tabuk case rwlaha, ido OC sab phailaha. OC sab no ang daityo rwnai, niro jotha sombhob tini rokni bisingo no, tak salni bisingo no jate rwni chesta khlai di, nironi joto rokom resource borok tong hwnmani, IB tabi tongmani, pairini thepawi niro khlai di, ang to jikuna hwnwi salaha, bo bo ang je bono roi kari ni hin obo khlai ni sai tongo. Tano ari, hai khe niro bo rodi kok thaka khe. Samo, khna di, hai khe srona haphu. Kwthak khe niro bo rodi, hai khe niro ya do. Hai khe to niro ta rowi to niro oro niro sorkar bai ain bai hai rojak khna ble, omo niro niro hwnwi na. Tana, tana tuma borok. Tana. Yang service. Tok. Ni tongphi tabo. Ari ki ble? Boni bang ta ain tongphi na ble? Ani nung to nung to ain nai ko. Ari ki ble? Hani bang to boron tu ta khai gra di. Je bono rongani bangwi na he. Ari. Tok bor jaga tok la hake be police ka tok nai bo. Saba klai thang pani na ble. Ain ni mote chola nai. Ke nung bo thak bono tok sola ke nung bo jaga jail nung so jaga na ble.